Biz buraya geldiğimizden beri bir sürü insan İngiltere'den Türkiye'ye geri döndü. Göçle ilgili negatif bir şeyden bahsetmeyeceğim ama zorluklarından bahsedeceğim. Yeni gelmek isteyen kişiler bu konu hakkında bilgi sahibi olurlarsa ben bunu kaldırabilir miyim, kaldıramaz mıyım sorusunun cevabını kendilerine verebilirler. Evet, ilk madde 1. Kağıt kürek işleri. Yeni bir sisteme dahil olduğunuz için aslında kendinizi de bu sisteme dahil etmeniz gerekiyor. Bir ay böyle büyü gibiydi. Her yeri gezdik. Ne kadar güzel sokaklar, caddeler derken devamında faturalı telefon almanız gerekiyor. Bir şirket kurmanız gerekiyor. Ya da devlet dairesinde bir işiniz var. Bunları öğrenme süreci acayip yıpratıcı. Çünkü bir an önce her şeyi toparlamanız gerekiyor sisteme dahil olmanız için. Mesela biz kredi skorumuz artsın diye faturalı telefon almaya karar verdik. Gittik ve dediler ki size faturalı hat veremeyiz. Kredi skorunuz yok. Ya biliyorum, onu yükseltmek için 10 poundluk bir fatura alacağım, faturalı hat alacağım. Dediler ki olmaz. Peki peşin ödesek 12 aylık? Yok, yine olmaz. O zaman sisteme dahil olmuyorsunuz. Böyle onun kapısından çıktığım zaman şey demiştim kendime. Begüm hiçsin. Yani okuduğun okul, yaptığın başarılar hepsi boşmuş. İlk motivasyon düşüren konuda tam olarak sisteme dahil olmak için verilen bu savaş. Ama bununla bitmiyor. Şimdi ikinci darbeye geçiyorum. Sisteminizi kurdunuz. Artık bir hayatınız var diyelim. Yeni bir problem başlıyor. Yalnızlık. İngiltere özelinde dediğim bir yalnızlıktan bahsetmiyorum. Bir şehirden bir şehire taşındığınızda bile Türkiye içerisinde İnsan yeni bir sisteme adapte olmaya çalışır. Ama başka bir ülkeye taşındığı zaman isterse Amerika olsun, isterse Suriye olsun, ona dahil olmak, oradaki insanların kültürüne adapte olmak, arkadaşlar edinmek, dostlar edinmek gerçekten başlangıçta çok büyük bir dağ gibi oluyor. Odaya, eve sıkışmadan kurabileceğiniz bir hayata ihtiyacınız oluyor. Türkiye'deyken ben çıkardım. Ahmet abi hemen kapıda çorap dükkanı var. Begüm hemen sana çay koyayım derdi. Orada bir çay içerdim. Oradan esnafa selam verirdim. Orada arkadaşımla buluşurdum. Deniz kenarında otururdum. Müziğimi dinlerdim. Yeni insanlarla tanışırdım. Ama burada çıkamıyorum. Çünkü çıktığım zaman gideceğim bir arkadaşım yoktu. Öğrendim ki aslında yalnızlık denilen şey benim içinden çıkabileceğim bir şey. Ben zaten sosyal bir insanım. Yeni insanlar tanışmak, onlarla güzel ilişkileri sürdürebilmek için aslında daha çok sohbet etmeye başladım. Bu sayede de yalnızlık problemimizi çözdük. Ve şu an gerçekten tam olarak Türkiye'deki gibi bir sistem kurdum. Çorap dükkanı olan Ahmet abinin samimiyetini biliyorum. Aynı samimiyette artık ben buradaki esnafla sohbet ediyorum. Evet, belki o başta benimle sohbet etmiyordu ama artık o da benimle sohbet ediyor ve o ihtiyacımı, o yalnızlık hissini bir şekilde böyle tamamlıyorum. Ya da komşularıma yemek götürerek yapıyorum bunu ya da onlarla sohbet ederek yapıyorum. Bir şekilde o yalnızlık hissini yok ettim. Sadece bir tane hikaye anlatmak istiyorum. Hayatımın en büyük yalnızlık ve çaresizlik hissini bu ülkede yaşadım. Hastaneye yatırılmıştım. Ameliyat olmam gerekiyor. 48 saat içerisinde ameliyat olmazsam felç kalacağım bilgisini yeni öğrenmişim. Bir hastaneden daha büyük bir hastaneye gideceğim. Yanımda sadece Cenk var ve Ayşegül var. Ailemin gelme şansı yok çünkü 3-5 saat sonra ameliyata gireceğim. Kimse yetişemez. Ve ambulans şoförleri geldi. Daha doğrusu hem hemşire hem de ambulans şoförü geldiler. İşte bir gerginlik oldu. Ama benim tek derdim yani hastalığımla ilgili yürüyebilecek miyim? Felç mi kalıyorum? Bu dertliyim. Bizim evden ambulansla gittiğimde Cenk'i ve ev arkadaşımız Ali'yi ambulansa almışlardı. Hiç de problem çıkmamıştı. Fakat bu kadın dedi ki böyle bizimle de gerginlik yaşa. Bizimle de değil, doktorla gerginlik yaşayınca. Dedi ki Cenk'le Ayşegül'e siz bilemezsiniz dedi. Ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Kurallar böyle yani. Beni bindirdiler. İlk defa o an deliler gibi ağlamaya başladım. Buradan böyle gözyaşları akıyor ama yüzümde hiçbir mimik yok. Yani hıçkıra hıçkıra ağlamıyorum. Çaresiz bir ağlamaktan bahsediyorum. Ambulans beni gördü, böyle canın mı yanıyor yaptı sert bir şekilde. Sadece şöyle yaptım. Kalbim acıyor dedim. Bir şey mi oldu dedi. Hani böyle kalp panik atak falan, kalplik bir şey zannetti. Yalnız hissediyorum dedim. Çaresiz hissediyorum. Annem, babam, sevdiğim kimse yanımda değil dedim. Onu bir duydu, böyle bana baktı. İyi misin dedi. Değilim dedim. Sonra kadın benimle konuşmaya başladı. O benim için canavar gibi olan kadın bir anda dünyanın en tatlı insanına dönüştü. Bana hikayesini anlattı. Savaş hemşiresiymiş. Yıllarca savaşta çalışmış. Neler yaşadığından bahsetti. Bana çok güçlü olabileceğimden, bunu başaracağımdan bahsetti. Bu ameliyattan nasıl başarıyla çıkacağımdan bahsetti. Ben hala ağlıyorum. Annemi istediğimi söylüyorum. Bir çocuk gibi. Ben 36 yaşındayım. Ellerimi tuttu, öptü. Beni sevdi, saçımı sevdi. Ben senin annen gibiyim dedi. Ve hastaneye gittik. Tek yapması gereken beni doktorlara teslim etmek. Hastanede benim katıma kadar çıkarttı. Cenk Ayşegül'ü bekledi. Beni öptü ve dedi ki bana, ben senin yanındayım. Annen yanında yok ama ben buradayım dedi.
öptü. Melekler de yanında dedi ve gitti. O kadar kötü davranmıştı ki başta. O kadar problem çıkartmıştı ki hastanede. Sonunda böyle bir şey yaşamak, vay be dedim, teşekkürler. Bir anda içinden o iyiliğin çıkması ve dünyanın en tatlı insanına dönüşmesi İngiltere'de yaşayıp yaşayabileceğim en ilginç hikayeydi. Neyse, böyle duygusal bir hikayeydi. Ben şimdi 3'e geçiyorum. 3, çaresizlik. Az önceki yalnızlıktan bahsettim ya. Bu yalnızlık sizde bir çaresizlik hissi yaratıyor. O yüzden aslında tutunduğunuz yer yine kendi kültürünüzden insanlar oluyor başlangıçta. Sizden daha önce gelen insanlarda bir devrecilik mantığı var. Size kötü davranıyorlar. Size daha az maaş veriyorlar, daha az para veriyorlar. Ben bunu yaşamadım ama buraya gelen herkesin yaşadığını eminim. En çok dönüş sebeplerinden bir tanesi de tam olarak bu çaresizlik hissi. Geldin mi? Elime düştün. Tamam. Mimar mısın Türkiye'de? Tamam. Ben de 11.44 saat asgari ücret ama seni 9 pound'a yaparım. Çünkü niye? Daha sistemi bilmiyorsun. İşte daha paran yok. Türkiye parasıyla yaşıyorsun. Gerçekten onlarca insan tanıyorum bu şekilde kullanılan. Benim de başıma şöyle bir şey gelmişti. İngilizcemi geliştirmek istiyordum. Daha 2. haftamız falandı. Eve yakın bir kafe buldum. Sahibi de Türkmüş. Ben bunlara Instagram'dan mesaj attım. İşte merhabalar, ben Begüm, İngilizcemi geliştirmek istiyorum. Para karşılığı değil, gönüllü olarak sizin kafenizde 2-3 saat çalışabilir miyim? Müşteriyle 3-5 iletişim kursam İngilizcem için faydalı olur benim için. Böyle bir şey mümkün mü dedim. İşte adam telefon numaramı aldı, aradı. İşte hadi söyle bakayım sen, kaçak mı geldin? Yo, size söyledim ya, Global Talent Visa ile geldim. Ya bak, kaçak geldiysen anlaşırız. Haftada 7 gün çalıştırırım seni. Saatlik 8 pound'dan. Bu arada 11.44. Yani o zaman 11.44 değildi, pardon, saati. 10.44 saati galiba. Öyle bir şey. 8'den çalıştıracak beni. O kadar heyecanlandı ki. Kalbi böyle güp güp atıyor. Oh diyor. Kaçak buldum diyor. Haftanın diyor 7 günü bunu çalıştırırım köpek gibi. Nasıl olsa bana muhtaç. Evet, bu bakış açısı burada o kadar yoğun ki. Onlar da bir sürü zorluklar yaşamışlar. O zorlukları unutmuşlar. Artık üstüne basarak, ezerek başkalarının üzerinden para kazanma bakış açısına sahip olmuşlar. Hepsine buradan selam olsun. Umarım bir gün insanlığınızı hatırlarsınız. Ve ben şöyle bir çözüm buldum. O camianın hepsinden bağlantılı bağlantısız çıktım. Yalnızlık hissimi başka insanlarla tanışarak tamamlayarak o bölgeye hiçbir şekilde adım atmamaya başladım. Çok mutluyum. 4. Boşanmalar. Yukarıda bahsettiğim 3 tane sebep insanın bu omuzlarına, sırtına öyle bir yük yapıyor ki insanlar ilk başta tabii ki en yakınındaki insandan bunun acısını çıkartıyor. Ben Türkiye'de bir sürü arkadaşım var ayrılan, boşanan. İlla evli olmasına da gerek yok bu arada. Ama ben hayatımda burada gördüğüm kadar ayrılığın, bitişin olduğunu görmedim. Çünkü işte o savaşı kazanamayınca, o yalnızlık, o çaresizlik ya da işte birine bağımlı olma durumundan çıkamayınca, birinden kastım o az önce bahsettiğim kötü kalpli insanlar. Doğal olarak ilk sardığın kişi aslında yanındaki partnerin oluyor. O yüzden de çok fazla ilişki boşanma ve ayrılıkta sonuçlanıyor. Yine tek bir seçenek var galiba bu noktada: karşı tarafı yüklenmek yerine yeni insanlarla tanışmak, yeni bir sosyal hayat yaratmak gerekiyor. Bir gün çok kötüyüm. Böyle bütün her şey üst üste geldi. Ne işim var burada? Nasıl böyle bir şey yaşıyorum ben? Nasıl ev bulamayız? Nasıl şöyle olur derken ağlamak istemiyorum Cenk'in yanında. O da benim yanımda negatif bir şey söylemiyor. Eve yaklaşmak üzereyiz. Cenk, sana bir şey söyleyeceğim ya. Ben birazcık daha yürüsem olur mu sen eve girsen? Böyle bir hava almak iyi geldi bana dedim. Bu arada çenem titriyor. Şöyle dokunsa ağlayacağım. Tamam olur sevgilim dedi. Gitti, köşeyi döndüğü an ben sokağın ortasında nasıl ağlıyorum. Ailemden, arkadaşlarımdan birini arayıp dert anlatmak istemiyorum çünkü bir şey değişmeyecek. Çünkü ne ev bulabileceğiz ne çözüm bulabileceğiz hayatımız için. Sonra oradan karşıdan birisi geldi. Bana baktı böyle. İyi misin? Sana yardımcı olabileceğim bir şey var mı? Bak ben buradayım dedi. Aynı o hemşire hikayesi gibi. Ben daha çok ağlamaya başladım. Çok teşekkür ettim ona. Ben biraz ağlamam gerekiyor, bana iyi gelecek dedim. Ağladım. Eğer biz oradaki duygularımızı belki birbirimize yansıtmış olsaydık bu hikaye büyüyecekti ve bir gün boşanmayla, ilişkinin bitişiyle sonuçlanacaktı. O sosyal olmama durumu ve yalnızlık insan üzerine çok büyük bir baskı yaratıyor. Ve ilk o baskıyı hissettirdiğiniz, canınız yandığı zaman isyan ettiğiniz kişi de yanınızdaki kişi oluyor. Toparlayacak olursak, bu 4 madde bu ülkeden bir sürü insanın taşınmasına sebep oldu. Bunu atlatmak zor ama dediğim gibi çözümler var. Yeni bir sosyal hayat, insanın insana ihtiyacı var. Yeni insanlar tanımak bu işin çözümü. Burada kalmak ya da kalmamak çok böyle ince bir çizgi.
Dönen herkese selam olsun. Umuyorum kararlarında çok mutludurlar. Ama kalacak olan veya buraya gelecek olan insanlara da bunu yapabileceklerini bu hikayelerle anlatmak istedim. Zor, biliyorum. Ama şu an ben çok güzel bir hayata sahibim burada. Aynı Türkiye'deki gibi. Saat gece 3'te arkadaşlarımıza gidebiliyoruz. Ya da başım bir şeye sıkıştığı zaman arayabileceğim bir sürü insan oldu artık burada. Ve bunları oluşturabilmek aslında o kadar zor değilmiş. Bitirmeden son bir şey söylemek istiyorum. Global Talent Hub üzerinden bir sistem kurmak istiyorum. Eğer İngiltere gelmek planınız varsa veya geldiyseniz bana Instagram'dan yazmanızı rica ediyorum. Küçük bir topluluk yaratmak istiyorum. Böyle özel bir topluluk değil, okuma kulübü, sinema kulübü gibi bir şey değil. Örneğin hep beraber bir pub'a gidebiliriz ya da beraber müzik yapabiliriz ya da bir mekanı kapatıp hep beraber orada bir fasıl gecesi yapabiliriz. Böyle ufak, güzel elenmiş insanların olduğu bir topluluk yaratmak istiyorum. Ve buradaki bu yalnızlık hissinizi tamamen yok etmek istiyorum. Bizim şu an burada çok güzel arkadaşlarımız var. Aslında biz bu topluluğu kendi içimizde yarattık ve bunu daha büyütmek istiyorum. Hangi ülkeden olduğunuzun bir önemi yok. Altyazıda koyuyorum bu arada İngilizce. Başkaları da okuyabilsin diye. Önemli olan hep beraber olmak, duygularımızı paylaşabileceğimiz ortamları paylaşmak. Hoşça kalın.